Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok lom deungon channel Teungku Anwar Sanusi. Sebelum jih, bèk tuwoe neu-like, neu-share, neu-komen dan neu-subscribe channel lôn supaya lôn leubeh gèt lom lôn peugèt video dan eunteuk akan tapeugèt cit podcast-podcast, insya Allah, watèe channel nyoe ka berkembang. Jadi, syedara meutuwah, bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada, baik nyang na di dalam nanggroe atau nyang na di luwa nanggroe. Dalam video nyoe bacut lôn neuk peusampoe keu khusus jih keu mandum mantan anggota GAM atau mantan ex TNA, baik inong atau agam. Untuk droeneuh mantong bak mantong di tiap-tiap wilayah nyang na di Aceh, baik dari wilayah sideh di Aceh Tamiang, Kabupaten Asahan atau sampai bansigom Aceh di 23 kabupaten dan kota untuk neupeusaboh droeneuh. Keupeue syedara meutuwah tapeusaboh droe teuh? Lôn peugah sabe ata rasa syedara meutuwah, karena lôn hana ingin tebarkan kebencian lé keu partai droe teuh syedara meutuwah, yaitu Partai Aceh syedara meutuwah. Jadi, mandum mantan anggota GAM nyang na di Aceh kali nyoe harus neupeusaboh droe untuk neupeugèt peumeunangan Teungku Haji Muzakir Manaf atau Mualem atau Panglima, mantan Panglima geutanyoe bersama syedara meutuwah. Jadi, syedara meutuwah, droeneuh mantong, pat mantong nyang na di titik mantong, nyang na di titik koordinat mantong, nyang na di sagoe teuh mantong, nyang na mandum wajéb geutanyoe, ateueh geutanyoe adalah untuk tapeusaboh droe teuh, tapeugèt tim peumeunangan, yaitu bak keu 2024, Haji Muzakir Manaf atau Mualem keu Gubernur Aceh 2024, syedara meutuwah. Nyan ban sibagoe waki eunteuk akan diputuskan lé konstitusi partai soe nyang akan geucok keu waki syedara meutuwah. Jadi droeneuh mandum beuneusaboh droe nilai bak rumoh droe teuh. Nyan ban bak rumoh bak partai geunaréh peujuangan droe teuh syedara meutuwah. Nyan ban. Nyoe peunteng that lôn peugah untuk tapeusaboh droe teuh nyoe syedara meutuwah. Jadi nyang kana beureukan nyang kana teusireh até nyoe, uroe nyoe talakée meu'ah sama-sama geutanyoe tapeusaboh droe teuh syedara meutuwah. Jadi aneuk miet bèk komen inoe bak video nyoe nyang hana muphom bah-bah peujuangan syedara meutuwah. Nyan ban kan. Jadi peujuangan nyoe peureulée talanjutkan syedara meutuwah. Karena makna merdeka adalah mensejahterakan masyarakat Aceh. Nyan ban. Ngon peue tapeusejahtera masyarakat Aceh? Dengan perjuangan, yaitu perjuangan melalui partai politik syedara meutuwah. Karena geutanyoe ka tatueng damai. Geutanyoe ka tatueng damai dari prang beudé ka takoh, sehingga geutanyoe ka taberdamai ngon Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maka geutanyoe kali nyoe harus taberjuang dengan cara-cara damai syedara meutuwah untuk kemakmuran masyarakat Aceh syedara meutuwah. Jadi neuboh mandum kebencian, neuboh mandum dendam-dendam nyang na bak badan neuh, maka mari tapeusaboh droe teuh syedara meutuwah keu 2024 untuk tapeugèt saboh peumeunangan Teungku Haji Muzakir Manaf, yaitu Mualem syedara meutuwah, khusus jih keu rakan-rakan lôn nyang na di wilayah Pasé, khusus jih rakan-rakan nyang na di wilayah Panton Labu dan sekitarnya, Seunudon, Binéh Kawan, Samakorok, Biram, Mantang Arongan, Ulée Glé, Bukét Padang keunan, nyan mandum adalah kawasan-kawasan geutanyoe syedara meutuwah. Jadi, keu jeuet peureulée tapeumeunang gubernur dari Partai Aceh syedara meutuwah. Nyang pertama syedara meutuwah, peureulée geutanyoe tapeumeunang gubernur dari Partai Aceh supaya kejelasan-kejelasan nyang poin-poin nyang meununggak sinoe di Aceh jeuet diselesaikan lé Partai Aceh syedara meutuwah. Dan bacut lôn himbau keu mandum anggota-anggota dewan, baik nyang na di provinsi atau nyang na di DPRK dan DPRD nyang khusus jih dari Partai Aceh syedara meutuwah atau dari parlok, droeneuh harus menjalankan amanah dengan jroh. Supaya peue syedara meutuwah? Bèk singoh watée pemilu rakyat ditinggalkan partai. Nyan ban syedara meutuwah. Bèk singoh rakyat Aceh nyoe ditinggalkan parlok. Nyan ban dengan hana kejelasan amanah nyang ka dipeutanggung jaweueb keu droeneuh, nyang ka dipiléh droeneuh syedara meutuwah. Maka lôn mohon keu mandum dewan-dewan dari Partai Aceh, baik nyang na di DPRK atau nyang na di DPRD sinoe di Banda Aceh, maka droeneuh harus neupeugèt konsiderasi dengan masyarakat atau di dapil droeneuh, supaya Partai Aceh nyoe ukeue jeuet tapeumeunang lom lagée seujarah lagée nyang kana bak periode phôn syedara meutuwah. Nyan ban syedara meutuwah, maka kali nyoe mandum-mandum, keu mandum mantan anggota GAM atau mantan TNA GAM atau TNA inong peusaboh droe ju untuk peugöt, untuk pike cara-cara untuk peumeunangan Teungku Haji Muzakir Manaf keu Gubernur Aceh, syedara meutuah. Nyan cukup brat peunteng ilée. Nyang peurtama program nyan ilée nyang tapike, syedara meutuah. Karena keu jeuet peureulée ureuëng droe teuh taduek keu gubernur, syedara meutuah. Syedara meutuah beuneuteupeu lé droeneuh. Padum-padum boh pasal UU PA gugur bak, nyang peurtama pernah gugur bak jaroe PLT gubernur awai. Nyan ban. Tapi kali nyoe pih geutanyoe ka dikhianat cit, syedara meutuah, deungon dipeuseuk pemilu bak 2024 nyan saboh peungkhianat cit keupada UU PA, syedara meutuah. Keu jeuet. Keu jeuet, syedara meutuah. Nyan ban. Teuma nyan bék lé tabahas, karena pemilu mungkin insya Allah ka sah bak 2024 meunyoe hana lom perubahan undang-undang sideh di Jakarta, syedara meutuah. Jadi nyoe tapike ju hai-hai kiban nyang akan tapeugöt, peue nyang akan tajalankan untuk misi-misi peumeunangan Teungku Haji Muzakir Manaf keu Gubernur Aceh, syedara meutuah. Jadi bék na nyang teumeunak di sinoe, lôn harab keu mandum pemuda Aceh nyang mantong seumike, nyang mantong seumike keu partai droe, nyang mantong seumike keu partai Aceh, nyang mantong seumike keu Aceh untuk neupeusaboh droe neuh, syedara meutuah, dalam partai Aceh. Syedara meutuah, jeuet neujak daftar laju bak mandum-mandum kantor partai Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota nyang na di bumoe Aceh, syedara meutuah. Dan bacut lôn peusan, syedara meutuah, geutanyoe beutasayang keu ata nyang ka na bak droe teuh, syedara meutuah, karena nyan adalah hana bak propinsi laén. Nyan beuneuingat, karena partai lokal nyoe hana bak propinsi laén, syedara meutuah. Seandai jih propinsi laén jeuet jipeugöt partai lokal, maka awaknyan akan jipeugöt, syedara meutuah, akan jipeugöt, syedara meutuah. Maka neudeungoe video nyoe, syedara, peue nyang lôn peugah nyoe, syedara. Awaknyan pih akan dipeugöt, syedara meutuah, tapi awaknyan hana jibi keuwenangan lé pemerintah Indonesia untuk jipeugöt parlok di propinsi laén, syedara meutuah. Maka geutanyoe nyang ka na nyoe bék taböh, syedara meutuah. Nyang ka hana teupat, tapeuteupat beusama-sama, syedara meutuah. Nyang ka na biôk-biôk irang, syedara meutuah, tapeutimang, syedara meutuah. Karena nyoe sabe-sabe bansa teuh, syedara meutuah. Ka jeuet 'oh noe mantong, supaya droeneuh nonton video nyoe, neu-like, neu-share, syedara meutuah. Lôn Teungku Anwar Sanusi ngundur diri. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék tuwoe neu-subscribe sigoe sapo, syedara meutuah.